Croeso i benod ola'r gyfres o Brew yn y bar, a dwi yma yng Glwb Rygbi Llangennech i wylio'r gêm terfynol rhwng Seland Newydd a De Affrica. Yn swyddogol, nhw yw'r ddau dîm gorau yn y byd ar y foment, felly dyr i weld pwy sy'n mynd i codi'r llws am y pedwerydd tro. Fel ti'n gweld y gêm yn mynd? Wel, fi'n credu bydd Seland Newydd yn ennill. Mae tad fi tramser yn gweud byth i ysgrifennu bant y Seland Newydd. Dyma mab fi, Elis, a'i ffrind, Jack. Fi jyst yn dangos pawb, anghofus i roi'r rhif 9 ar y Cris, ond mae fe'n fan enfawr o de Clwb, mae fe'n ware chydig fel yna, deg i gweud? Weithiau, dim y taclo ddw. Dim y taclo, dim yn lygo taclo fel ei dad fi'n credu. Hawdd i Handrei Pollard. Mae gyda 12 munud wedi mynd. De Affrica ar y blaen o 6 i ddim. Jesse Creel. Gweld ble mae'r blaenwyr i'w gynnwrthio fe. Ar fi'n cael gwybod. Mae cefnogwyr De Affrica yn dathlu. A mae Sam Cain a'i ben yn ei ddwylo. Meddyliau'r hanner cynta? Gêm ddiddorol iawn, ond mae'r carden goch yn mynd i gosi ar ôl y backs o'r gêm, i credu. Os da rwy'n arall fydde fe, falle fydd y game over, ond Seland Newydd yw hwn. Richie Mounga, Barrett ar bas anferth mas i Telea. Telea, yn y ffyrir dod ar draws, mae Mark Telea yn dal i fynd, a drosodd mae Barrett yn mynd. O, fe diolch bas rhiglydd ar fe weithodd i Bowden Barrett. Wel, mae'r drama yn parhau tan y diwedd. Mae hon yn gic anfers ym mhob ystyr y gair. Gyda llai na 7 munud i fynd. Mae'n mynd hibo'r costyn. Bacha Smith. Mae'r bel yn farw. Mae'r gêm ar ben. Ac o glôn i dannedd. Mae De Affrica wedi dal i tir. Maen nhw'n creu hanes. Nhw yw'r wlad gyntaf eriod i fod yn bencampwyr byd 4 gwaith. De Affrica yn cael y buddugoliaeth. Meddyliau'r gêm? Gyda chwaraewr lawr, oedd Seland Newydd wedi gwneud yn ffantastig. Oedd ail hanner yn briliant, ond yn ymffodus iawn i colli'r gêm. Lwcus yn y diwedd bod dim penalty yn y scrum olaf na, ond hapus iawn. I wanted the All Blacks to win. Could have gone either way. Do you what? But that's rugby, boy. That's rugby, do you what? Wel, am gystadleuaeth sydd yn gorffen gyda De Affrica yn cipio Cwpan y Byd, sydd yn hefyd dod ar llenni lawr ar gyfres Brew yn y bar. Mae wedi bod yn tipyn o fraint i ymweld â 12 clwb dros Gymru, a dyma'r darnau gorau o Brew yn y bar. Croeso i Brew yn y bar, gyda fi, Nathan Brew. Liam Williams ar bas mas! Da iawn o boys! Portugal neu Cymru, di Sadwrn? Cymru. Talwpe Faletau yn croesi! Nôl mewn i Jack Morgan i Gareth Davies! Nigel, meddyliau'r hanner cynta? O, gret o ddew ar y teg. Tompkins yn ei chwrstoddi dros y llinell llais ac yn cyrraedd! Pa dydych chi'n llygad boi? 8, 9, 10. Oh my! Wff! Zamet mewn i'r dwy'r hugen yn casglu ac yn sgori! Ydy Cymru yn mynd i ennill di Sadwrn? Yeah! Brilliant! O, rownd y gornel fan hyn mynd! A Nicolas Sanchez! Ni'n dda i ble'n i'r Ilian. We'll go again, yma. Mae De Affrica wedi dal i tir. Maen nhw'n creu hanes.